Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen, laslama-nkent a yessetma Leqbayel. Ccher-agi nefka-t i tilawin, d tilawin i kent-ihedṛen ɣef wayen yeɛnan deg ddunit-nkent. Tagnit tameqqrant deg ddunit n tameṭṭut, d taswiɛt-nni mi ara teffeɣ deg uxxam n baba-s, ad tekcem axxam n urgaz-is, yeɛni asmi ara tezweǧ. Ddurt iɛeddan nqeṣṣer cwiya ɣef tameɣra. Teslam lemtel n wawal Ṛebbi ɣef yiwen urgaz yebɣan ad ikcem ɣer tameɣra n mmi-s n ugellid s llebsa lɛali i ifeṣṣel iman-is. Lameɛna agellid irra-t ɣer berra, alaxaṭer ur iqebbel ara llebsa n tmeɣra ittunefken i yinebgawen merra iḥeḍren. Tura ayagi mačči d lɛadda n Leqbayel, yeɛni bab n tmeɣra ur ittak ara llebsa i yinebgawen-is merra, ɣas. Lmetl-nni isfehhem-aɣ belli ḥedd ur izmir ad ikcem ɣer lǧennet s lḥeqq-is netta. Yeɛni ula yiwen ur izmir ad ibedd zdat Ṛebbi, agellid ameqqran, alamma iqabel sɣur-s lɛafu d ṣṣfa n wul. Ayagi d tikci n Ṛebbi. Ur nezmir ara ad nerbeḥ lɛafu s lḥasanat-nneɣ, akkenni ula yiwen ur yesɛa ssebba ɣef ara izux s yiman-is. Tameṭṭut, mi ara tekcem seddaw ssqef n urgaz-is, ad terju imiren lbaraka n Ṛebbi, ad s-yefk dderya. Tameddit-agi, ad nmeyyez ayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is ɣef warrac imecṭuḥen. Ḥessiset tura i wayen ittwaketben fell-asen, fell-aɣ diɣen s imeqqranen. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Anef-asen i warrac imecṭuḥen ad d-asen ɣur-i. Ur ten-ttwexxiret ara, ɛla xaṭer ddunna igenwan tella i wid yettemcabin ɣur-sen. Qqareɣ-awen s tidet, win ur neqbil ara ddula n Ṛebbi am yiwen weqcic ameẓyan, ur ikeččem ara deg-s." Ma tebɣam, iḍ-agi, ad nmeyyez imeslayen-agi n Sidna Ɛisa, ad nefhem acu d lmeɛna yellan deg-s fell-aneɣ. Nekkini sɛan arraw-iw, ttmektayeɣ ass-nni n tlalit-nsen. Yemken llant kra deg-kent yesɛan arrac imeẓyanen lawek d llufanat. Llufan-nni mi ara ilal ur yezmir ara ad ixdem ula d kra i yiman-is. Yettkel ɣef yemma-s i kullec, yetteṭṭeḍ ɣur-s, d nettat i t-yessiriden, i t-ittettlen, i t-yettrusun deg dduḥ. Ɛla xaṭer amecṭuḥ-nni ur yezmir ara ad yeddu, ur yezmir ara ad inaḍi lqut i yiman-is. Ur yezmir ula ma d kra weḥd-s. D yemma-s i t-yettḥessinen, ɛla xaṭer tḥemmel-it, akka tt-ixleq Ṛebbi. Ataya ihi lmeɛna n yimeslayen-agi n Sidna Ɛisa mi d-inna: "Ma ur d-tuɣalem ara am arrac imeẓyanen." Wissen ma tfehmem s tidet lmeɛna n yimeslayen-agi? Amek ay nezmer ad nuɣal am arrac imeẓyanen? Ɛla xaṭer bla ccek nebɣa akk ad nekcem ɣer ddula n Ṛebbi. Win yebɣan ad yekcem ɣer ddula igenwan, yessefk-as ad yettkel mačči ɣef iman-is, lameɛna ɣef Sidi Ṛebbi, akken yettkel llufan ɣef yemma-s. Daymi ma nebɣa yiwen wass ad neḥḍer zdat Ṛebbi, yessefk-aɣ ad nettkel fell-as s ulawen-nneɣ ikul, ad nettkel ɣef wayen i d-iqqar deg wawal-is. Mačči deg ufus-nneɣ ihi ad nexdem lxir d wakken ara nerbeḥ laxert. Ṛebbi di lmaḥibba-s ihegga ayagi i aɣ-ilaqen i unekcem ɣer ddula-s. Deg awal-is yessefhem-aɣ tella kan yiwet lḥaǧa ara nexdem ma nebɣa ad neḥḍer zdat-s. Ad namen ixelleṣ ayagi ssuma ilaqen bac ad nekcem ɣer lǧennet. Yettwakteb: "Amen s Sidna Ɛisa, dɣa ad twesselkeḍ am kečč am at uxxam-ik akk." Ayagi weḥd-s ay d ccerṭ ameqqran. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek, am yiwen uqcic ameẓyan, a kečč i imelken. Acḥal d abrid teslam deg nnuba-agi akken Ṛebbi iḥemmel-iken, armi d-iḍher deg ddunit deg Sidna Ɛisa, yemmut deg umkan-nneɣ, ɣef lǧal ddnub-nneɣ. Ṛebbi iqeddes, ur izmir ara ad iqbel akken nella s ddnub-nneɣ. Ma d tidet nmeyyez ulawen-nneɣ, ad nefhem mesxen akk s lekdeb d takerḍa d tismin, lawek d leḥwayeǧ nniḍen ara iḥermen ad nekcem ɣer ddula Ṛebbi. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is belli ur nezmir ara ad neḥḍer zdat-s ad neddir. Lijara n ddnub d lmut. Ɣef wayagi i yemmut Sidna Ɛisa ad ixelleṣ fell-aɣ lijara-agi n ddnub. Win iqeblen tidet-agi yezmer ad yesɛu taḥqiq belli ad yekcem yiwen wass ɣer ddula Ṛebbi. Ɛni ur tebɣam ara ad tqeblem Sidna Ɛisa tura? S idammen-is uradeɣ, ɣef ddnub ttaxxreɣ. Mel-iyi lebɣi-inek, kečč illan d amsellek. Ul-iw d lǧetta-w, tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Gar wid yettḥessisen iḍ-agi, llan wid iqeblen ayagi Sidna Ɛisa deg ulawen-nsen. Ibeddel ayagi ulawen d tikli-nwen. Tella diɣen awal fell-awen, ay imdukal. Ɛlaxaṭer Sidna Ɛisa iqqar-awen diɣen, ḥaca ma ara ur d-tuɣalem d arrac imeẓyanen. Mi ara yebdu llufan tikli, yugad abrid mi ara iẓer ṭunubilat tteddun akka d wakka. Armi yeddem afus deg yemma-s neɣ baba-s ara yesɛeddi abrid-nni mebla lxuf. Sliɣ taḥkayt yiwet teqcict d tameẓyant igganen deg taxxamt imawlan-is. Yiwen iḍ, yekker-d ubeḥri ameqqran. Taqcict-nni tuki-d s lxuf, siwel-as i baba-s, tenna-yas: "A baba, efk-as afus i yelli-k tamecṭuḥt." Akka i yexdem baba-s, dɣa yelli-s tuɣal teṭṭes di lehna. Ay setmaten d ay setma, serset afus-nwen deg ufus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa ad ken-irfeq deg ubrid n Ṛebbi bla lxuf, arma d ass mi ara tkecmem ɣer ddula-s. Neɣra zgelli: "Anfet i warrac imecṭuḥen ad d-asen ɣur-i." Yettwakteb akken usan-d kra tilawin ɣer Sidna Ɛisa ass-nni, ad s-d-awin warraw-nsen, ad ten-ibarek. Lameɛna, imi yella lɣaci ameqqran, imdakel n Sidna Ɛisa ḥesben ur yettufa ara Ssid-nsen ad yecɣel d warrac imecṭuḥen, imi llan aṭas imeqqranen yeḥwaǧen afus-is. Ma Sidna Ɛisa ur yefriḥ ara mi d-nnan akka. Yennuɣ-iten. Imi d netta s iman-is iɛreḍ-d i tilawin-nni ad d-qerben ɣur-s, ad s-d-awin warraw-nsen. Imiren yerfed imecṭuḥen-nni g iɣallen-is, ibarek-iten. Yak tfehmem kunwi yettḥessisen. Yelzem-aɣ ad neqbel awal-agi i yiman-nneɣ, ur nḥerrem ara i warraw-nneɣ ad ḥafḍen awal n Sidna Ɛisa. Kunwi s imasiḥiyin, rebbit arraw-nwen ad ḥafḍen abrid n Sidna Ɛisa d lmaḥibba i yesɛa fell-asen. Arraw-nneɣ sɛan ddnub am nekkini, lameɛna lqaqit ulawen-nsen, yerna sɛan nniya. Zemren ad fehmen axir-aɣ lmaḥibba n Sidna Ɛisa fell-asen. Yeshel i weqcic ameẓyan ad yettkel ɣef yiwen, akter i yeshel fell-aɣ nekkini imeqqranen. Deg ufus-nneɣ ihi, ad nesseḥfeḍ arraw-nneɣ laman-agi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ur ilaq ara ad ten-neswexxer ɣef Ṛebbi d Sidna Ɛisa s tmeslayt neɣ tikli-nneɣ. S lxilaf, iyyaw ad nedɛu Ṛebbi fell-asen, iwakken mi mazal miẓiyit ad fken ulawen-nsen i Sidna Ɛisa, ɛla xaṭer sɛan zdat-nsen ussan-nsen merra ad t-tebɛen, ad qedcen fell-as. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ɣer Inǧil-ik ad ɛandeɣ, deg-s abrid ad t-afeɣ, dayem ad k-ḥemdeɣ. Ad ak-tebɛeɣ. Ḥemmleɣ-k deg lxirat, ula deg leḥcmat, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Yiwen wass mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, iqerreb-d yiwen n ccix ɣur-s, yenna-yas: "Acu i yessefken i wakken ara kecmeɣ ɣer ddula igenwan?" Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "Yessefk ad tlaleḍ abrid wis sin. Ma ur tluleḍ ara abrid wis sin, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer ddula Ṛebbi." Amɣar-nni iǧaweb-as s lewhama, issuter-as: "Ad laleɣ abrid wis sin, amek akka? Ɛni zemreɣ nekk ilan d amɣar ad kecmeɣ ɣer tɛebbuḍt n yemma, ad laleɣ abrid nniḍen?" Yenna-yas Sidna Ɛisa: "At ddunit ttarwen dderya-nsen, ttaken-asen tudert, lameɛna d Ṛuḥ Lqudus kan i ttaken i bunadem tudert tajdiṭ seg iwsawen. Ur wehhem ara imi k-nniɣ yessefk ad tlaleḍ abrid wis sin." Am akken llufan ur yezmir ara ad isellek iman-is di lxuf, di lweqt n lxuf, akkagni ula d nekkni ur nezmir ara ad nsellek iman-nneɣ seg wurrif n Ṛebbi ara d-yeɣlin ɣef imednuben merra. Llufan ittkel ɣef yemma-s, ula d nekkni issefk-aɣ ad nettkel ɣef Ṛebbi i aɣ-d-iceggɛen Sidna Ɛisa ad yefk iman-is d lefdi ɣef ddnub-nneɣ, iwakken ara ɣ-iṣfu seg mkul ddnub. Win yebɣan ad ikcem ɣer lǧennet, issefk-as ul iṣfan. Ittwakteb: "D aseɛdi d iseɛdiyen igad isɛan ul iṣfan, alaxaṭer ad ẓren Ṛebbi." Ul iṣfan ittunefk-as i win ilulen abrid wis sin sɣur Ṛebbi, win yumnen Sidna Ɛisa yemmut, ad s-ikkes ddnub-is, win itteklen fell-as i leslak. Nnuba-agi Lexbar n Lxir tettili mkul ddurt ɣef 11 deg yiḍ, ɣef onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo. Ma tebɣam ad tfehmem amek tzemrem ad tlalem abrid wis sin, ketbet-aɣ, nezmer ad awen-nessefhem annect-agi s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, neɣ ad awen-nceyyeɛ tektabin s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Nezmer ad awen-nceyyeɛ leqraya diɣen s taɛrabt, s tefransist. Ataya ladres-nneɣ: Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Beslama.